דאס האט ר' מאיר לאפטער, און ר' מאיר לאפטער האט געמאכט א תפילה הייליג אלע שמים, און געמאכט א מורא'דיגע תפילה, רבונו העולם ידעתי ידעתי ידעתי, יעדער קען די ניגון ידעתי ידעתי ידעתי, ביז ער ברענגט ארויס בקיצור א מורא'דיגע תפילה, די הייליגע תפארת שלמה זאגט די תפילה צופרי און ביינאכט צוויי מאל א טאג, מענטשן מיינען אז צדיקים זיי דארפן נישט struggle ען, זיי דארפן נישט הארעווען, זיי פלאגן זיך נישט מיט קיין יצר הרע, זיי זענען הייליג, האט מיר היינט געזאגט א איד, געווען זייער נאנט צו רבי הערשעלע קרעטשניפער. איין נאנט צו רבי הערשעלע קרעטשניפער, געלערנט ביי אים אין כפר אתא און ער האט געשלאפן מיט אים אין איין צימער אסאך מאל, ווען זיין רבי איז נישט געווען אינדערהיים, זאל שלאפן אליינס, ער איז געשלאפן, געווען זייער נאנט מיט אים, אליינס א נאדווארנא אייניקל. זאגט אים רבי הערשעלע קרעטשניפער האט אים געזאגט, קוק מיך אן, זעסט די ווייסע בארד? איך בין שוין באלד אכציג יאר. דו מיינסט יצר הרע האט פארגעסן פון מיר? יצר הרע רייט אויף מיר יעדן טאג, ער האט נישט פארגעסן פון מיר, צדיק, די הייליגע תפארת שלמה האט געוואלט מחזק זיין די אמונה, האט ער געזאגט תפילה פון רבונו של עולם צוויי מאל א טאג, צופרי און ביינאכט, וואס איז רבונו לדעתי דעתי, רבונו של עולם איך ווייס מיט א מורא'דיגע תפילה, איך ווייס מיט א קלארקייט אז דו פירסט די וועלט, אם גם אתאמץ, איך וועל מיך אנשטרענגען, איך וועל מאכן, איך וועל טון, איך וועל איבערדרייען, איך וועל קאמאנדעווען, אז דו ווילסט נישט, וועט גארנישט געשען. Ain't gonna happen. רבונו של עולם אז דו ווילסט, קען זיך די גאנצע וועלט צאמנעמען און מיר וועלן אפטון, קיינער קען מיך גארנישט טון, ווייל בעט איך די רבונו של עולם, ס'איז ידעתי איז די הקדמה, איך זאג אז די גאנצע ניגון ידעתי איז נאר די הקדמה צו די תפילה, נאכדעם בעט איך די רבונו של עולם, וואס בעט איך פון דיר? וואלט ער געקענט בעטן רבונו של עולם ס'זאל מיר טאקע זיין גוט און העלף מיר שטיין צו דיין, ניין, נישט דאס בעט ער. רבונו של עולם העלף מיך זאל עס אייביג געדענקען מיט א קלארקייט. יעצט זאג איך ידעתי ידעתי ידעתי, איך בעט דיך רבונו של עולם, ווען א איד פארוואס ווייל א איד האט די קלארע אמונה, ברענגט עס אים אלע השפעות טובות. נאר מיט אמונה.